Dimanche 31 juillet 2022, il est 19h02. L'avion qui transporte le ministre d'État et ministre de Développement rural se pose sur la piste de l'aéroport de Bipemba où François Rubota Masumbuku est accueilli par une foule immense constituée de membres de sa famille politique, l'Union sacrée de la Nation, ceux de son parti politique, le MSR, avec en tête la vice-gouverneur du Kassai oriental, Julie Kalenga. Après l'aéroport de Bipemba, le patron du développement rural échange avec le gouverneur Mathias Kabeya Mathiabidi dans son cabinet de travail au gouvernorat de province. Devant la presse, le ministre explique qu'il vient procéder à la remise aux autorités de la province et aux bénéficiaires des infrastructures d'adduction d'eau potable réalisées et terminées dans le cadre du projet de renforcement des infrastructures socio-économiques de base dans la région du centre de la République démocratique du Congo prise en cycle, avec l'appui financier de la Banque africaine de développement. Mais j'ai quand même saisi l'opportunité pour lui dire que le chef de l'État est totalement déterminé, engagé pour accompagner le développement de cet espace Kassai. Vous comprenez la province orientale, la province du Kassai central, le Lomami et le Sankuru. Le chef de l'État vous accompagne. Mais aussi, il faut que je vous dise, vous de la presse, la première fois que j'étais venu ici, je vous ai dit, vous, de l'espace Kassai, vous savez, nous sommes en politique. J'avais dit à son temps que vous êtes condamné à voter pour le président de la République pour qu'il obtienne le deuxième mandat. Et je suis porteur effectivement de ce message. Sans doute qu'il faudrait que le président de la République fasse campagne dans d'autres provinces du pays. Donc c'est nous qui sommes porteurs de son message parce que ce n'est pas tous les jours qu'un espace a un président de la République. Vous devez l'accompagner, c'est votre tour à vous de jouer la carte parce que le processus électoral est déjà à pied Comme vous le savez, nous accompagnons les quatre provinces que je viens d'énumérer dans le cadre de renforcement des infrastructures socio-économiques de base, ainsi compris, vous le savez, les adductions d'eau potable, les écoles, les centres de santé, les installations sanitaires et les adductions en eau potable. Donc ici, nous venons effectivement pour non seulement voir l'évolution des travaux, mais également recevoir les travaux terminés que nous remettrons aux autorités provinciales pour que déjà, maintenant, la population commence à faire usage. Voilà l'objet de ma visite ici. Le 1er août, journée dédiée aux parents en République démocratique du Congo et à travers le monde, en compagnie du gouverneur du Kassai oriental, d'une forte délégation de projets prises et de la Banque africaine de développement, un véritable homme de terrain, le ministre Robota arrive à Miabi. C'est à 30 km à l'ouest de la ville de Mbujimayi. Ici, il inaugure les mini-réseaux d'adduction d'eau potable de ce coin du Kassai de l'Est. Au cours de la cérémonie, l'administrateur du territoire rend hommage au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour la paix. Il salue la réalisation et surtout l'achèvement de ces mini-réseaux d'adduction d'eau potable. Deo Sunzu Kabokantanda, coordonnateur national du projet, fait l'aperçu de prise, évoque les différentes réalisations du projet. Le projet PRISE qui veut simplement dire un projet de renforcement des infrastructures socio-économiques dans la zone centre de la RDC, c'est un projet qui est logé au ministère du Développement rural, avec 15 autres ministères qui en assurent le suivi au niveau du comité pilotage national et provincial. Je me permets ici rapidement de vous faire la présentation de manière brève de ce qui est du projet. C'est un projet qui bénéficie du partenariat fort et grand du gouvernement de la République démocratique du Congo et du groupe de la Banque africaine de développement qui a pour objectif de renforcer les capacités, notamment en ce qui concerne les adductions en eau potable en milieu rural, l'assainissement, l'éducation et le mieux-être de la population dans les cinq provinces, à savoir le Kasaï oriental, le Kasaï central, la Lomami, le Sankuru et le Kasaï Toko. L'objectif général du projet PRISE est la contribution à l'amélioration du cadre de vie des populations congolaises pour un meilleur accès à l'eau potable et à l'assainissement ainsi que la santé et à l'éducation dans le Grand Kasaï. Le gouverneur Mathias Kabeya Mathiabidi insiste sur la protection de ces ouvrages et sur l'accompagnement de la population dans la gestion de ces ouvrages et surtout sur la culture d'acheter de l'eau. À environ 2 700 000 personnes réparties dans les cinq provinces, dont 2 600 000 individus directement concernés par l'eau potable et 300 700 directement par l'assainissement collectif. Comme réalisation à ce jour du projet prise au travers ses composantes essentielles de réalisation, le projet prise en premier a réalisé les ouvrages d'adduction en eau potable, notamment de mini-réseaux, dont notre présence ici, où nous allons vous présenter l'ouvrage construit d'un réservoir de 150 mètres cubes de capacité. Il y a une unité de chloration, il y a un local technique et 17 bornes fontaines qui sont reliées au réseau. Le projet prise dans la zone a construit près de 505 latrines publiques. Le projet prise actuellement est en train de réhabiliter la station de pompage, notamment pour les travaux d'adduction en eau potable de la ville de Mbujimayi, qui pourront faire l'objet d'ici la réception d'ici la fin de cette année. Le projet prise a construit et équipé des écoles, notamment par des mobiliers scolaires et fourni de l'énergie solaire. Le projet prise a construit 60 écoles qui sont équipées en équipement essentiel pour le démarrage d'un centre de santé. Le projet prise a construit un centre multifonctionnel genre dans la province du Kasaï oriental. Le projet prise a assuré le fonctionnement au niveau de la ville de Tshikapa pour l'usine de traitement d'eau potable de la ville de Tshikapa. Le projet prise a en même temps aussi réalisé la voirie urbaine de la ville de Tshikapa. Il a aussi en même temps fourni des intrants de produits chimiques de traitement de près de 720 tonnes pour le fonctionnement et la distribution en eau potable. Le projet prise a réalisé les études de la microcentrale hydroélectrique de Lóvua pour assurer l'énergie au niveau de la province du Kasaï. À côté de cela, le projet prise a mené des études. Il a participé au renforcement, pardon, des capacités des acteurs locaux par la formation des femmes, notamment ici dans la province du Kasaï oriental. Et pour sa part, Bruno Zalizali, task manager du projet à la Banque africaine de développement, rassure que cette institution bancaire est déterminée à accompagner le gouvernement de la République démocratique du Congo dans plusieurs domaines. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, c'est pour moi un grand honneur et un privilège de m'exprimer au nom du groupe de la Banque africaine de développement à l'occasion de cette cérémonie de remise des ouvrages d'eau potable aux bénéficiaires que sont la population. Ouvrage réalisé dans le cadre de la première phase du projet de renforcement des infrastructures socio-économiques dans cette partie de la République démocratique du Congo. Tout d'abord, qu'il me soit permis de rappeler ici que la Banque africaine de développement, dans le cadre de sa stratégie ou de ses stratégies successives, intervient dans plusieurs secteurs, y compris le secteur de l'eau potable et de l'assainissement. Et dans l'ensemble de ces opérations, la banque a à peu près 35 projets pour un montant environnant près de 1,8 milliard de dollars américains. Les résultats obtenus aujourd'hui dans le cadre de projets prise est en parfaite adéquation avec les différentes stratégies du gouvernement, notamment les PNSD, mais aussi avec les différentes stratégies du groupe de la Banque africaine de développement, notamment notre document de stratégie pays qui court de la période de 2013 à 2022. Excellence, Monsieur le ministre, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, c'est donc un agréable plaisir pour nous et un honneur de pouvoir participer ces jours à cette cérémonie de remise de ces infrastructures. Ça tombe à une période que j'estime vraiment décisive, dans la mesure où toutes les peines que les populations avaient en termes d'accès à l'eau potable, aujourd'hui, ça sera de l'histoire. Mais ça va inaugurer une période où la population pourra avoir accès à une denrée vitale et capitale qui est l'eau potable. Autrefois, les populations prenaient de l'eau d'une qualité peu rassurante, entraînant les maladies d'origine hydrique. Ça causait des dépenses énormes de soins de santé au niveau des familles. Et de ce fait, avec un impact sur l'économie générale de la République démocratique du Congo. Nous pouvons dire, pour cette cité de Miabi aujourd'hui, cette époque est révolue. Excellence, Monsieur le ministre, distingués invités, nous voulons vous rassurer que la Banque africaine de développement, votre banque, ne va ménager aucun effort. Il fera de son mieux pour mobiliser des ressources auprès d'autres partenaires pour assurer le mandat qui est le sien. Le mandat que les pères fondateurs de la banque lui ont donné. C'est lui de mobiliser des ressources pour financer le développement dans les pays membres régionaux. Vous pouvez compter sur votre banque. Le gouverneur Mathias Kabeya Mathiabidi insiste sur la protection de ces ouvrages et sur l'accompagnement de la population dans la gestion de ces ouvrages et surtout sur la culture d'acheter de l'eau. Lwa bua kuinaugurer tshimue tshivu mfumu wa ditunga Fatshi Béton mulaya bana ba bena muena Kasaï forage ni mini adduction en eau potable. Lelu tudi balua ni wa kunemekibua ministre d'État Rubota bua kuinaugurer ni ku réceptionner ouvrage wa forage. Tudi tululomba bua ni tuetu bonsu tuikala ni tugérer bintu ebi bimpe bidi batulweli ni bibilomba bua ni tuetu bonsu muabu tudi katu encourager muntu to bua ni anyanga bintu bidi batuenzelebi katu tubudi milonda to bualu kote mikuabu mbatuenzela bintu ebi kadi bena tshinyangu mbaya bakatubula milonda katuebi marobinet to ni kabidi bidi batuashile ebi ni bikengela bua ni tuikala kutusumba kasolonyi ni mafuta ni machlore matwambidi mwave kudi prise bua ni kudi salle wa chloration mwene bilomba ku tubintu kampanda bua ni tuikala tueta mai mimpa bua ni katuechi masama to kibwalu kai mai hatuenza comité local de gestion ibikela bua ni tukala tufila koko kadi kuta bua kusumba kasoloni bwalu byonso ebi ni byenza ni groupe électrogène ani moteur wa nzembwa komite au nituyikila ni commissaire général wa énergie ni ate ni benza comité local de gestion bua kuanji kugérer ouvrage eu en attendant le futur bua ni tumwana mushindu wa kurecruter anyi kucréer ka société kampanda bua ni kikala ka gérer bina bintu ebi ndienu lomba kabidi miaba ini kwala apa pa nunku mpenza pu a centrale milonda mikwabu niya mu distance bwanu hetela mai habwini mbanza yenu yoyi mina idiba bigila ni borne fontaine nuikala koku nu assurer sécurité wa borne fontaine ai kelema tubumvanga nani tudibumvanga nani mai ni alomba bwani nuikala nufila kadi kuta ni comité mwenu twateka en place tutu balomba bwani benza gestion mwimpa. Dans son speech, l'homme fort du développement rural signale que le chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo est plus que déterminé à développer l'espace Grand Kasaï. C'est dans ces cadres que plusieurs projets ont été initiés. Parmi eux, le projet Prise, qui a à son actif plusieurs réalisations à ce jour pour permettre aux garants de la nation de faire encore plus, a dit le ministre. Accordons-lui un second mandat. Pour ce qui concerne le développement, vous avez suivi le coordonnateur, vous donnez les autres aspects, à savoir les écoles déjà développées ici, les centres de santé, le centre multidimensionnel, le sanitaire et aussi l'accompagnement de la régie des eaux au niveau de la ville de Mbuji-Mayi. Nous allons continuer avec ces activités par une deuxième phase du projet prise qui nous est déjà accordée par le groupe de la Banque africaine de développement. Maintenant, un deuxième aspect de mon propos, je crois vous devez avoir suivi la promulgation de la loi électorale. C'est-à-dire que nous sommes en train d'aller doucement, petit à petit, vers les élections en 2023. La première fois que je suis venu ici, et aujourd'hui c'est ma troisième fois, j'avais dit à Mbuji-Mayi que l'espace Kassai, il est non seulement obligé, mais condamné à accompagner le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour plusieurs raisons. D'abord, c'est un des fils de la province. Une deuxième raison, ce n'est pas chaque jour qu'un espace a un chef de l'État. Je répète ça. Ce n'est pas chaque jour qu'un espace a un chef de l'État. Et comme vous le savez, la Constitution de la République démocratique du Congo dit qu'un président de la République est élu pour un mandat de 5 ans renouvelable une seule fois. Nous sommes au premier mandat avec le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Je vous exhorte donc, et c'est la raison pour laquelle je vous ai dit que vous êtes condamnés à accompagner le président de la République pour ce second mandat. Fatshi bé! Fatshi bé! Nazomona te, il y a quoi ici? Fatshi bé! Otombola maboko likolo namona. Fatshi bé! Il s'en est suivi la remise des clés et la coupure du ruban symbolique. L'administrateur du territoire de Miabi et les chefs traditionnels du coin n'ont pas caché leur satisfaction. Je manque même les mots à prononcer sur ça parce que j'ai une grande joie. J'ai une joie immense là, avec ma population que vous voyez, venir pour recevoir de l'eau aujourd'hui dans le territoire de Miabi. Nous sommes tellement ravis pour remercier le chef de l'État de tout ce qu'il est en train de faire dans notre coin du territoire. On remercie encore le projet PRISE pour ces gestes combien louables qu'on est en train de réaliser dans notre territoire. Aujourd'hui, nous avons un forage d'eau. On avait commencé avec des écoles, des centres de santé, alors des marchés modernes. Alors, on est en train de le faire. Nous remercions le chef de l'État beaucoup pour ces gestes. Muanda udi wenzeka lelo mu Miabi bua dibanja dia mayi, tudi tuanji tuela chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi tuasakidila, tuela gouverneur Kabeya Machabidi Kalumbandi, tuela prise udi muntu ashile mena mayi antandere mutuelela milonda mu territoire wa Miabi, muntu ashile ni bisalu ni tulasa tumwela tuasakidila wa bunyi wa manza ntenta wa tulomba kabidi peuple wa Miabi bua kulama bwimpa budi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi mututu wa mpanda mu territoire wa Miabi mbu zone pilote, territoire pilote bua kutuenzela bintu bya mushindu wa nunku. Tudi tulomba diakalengela diesa mwabi bimukumbanyina bikumbena gouvernement provincial kabidi. Kadi budi mwakwambila nufu mwaditunga bwa bidu mwana bidi mwa kwenza biko mu Miabi mbinga. Bindi ngambila mfumu waditunga bwa kwenza mu Miabi. Ndi mumanye ne mumana kubiela hatoka muenza projet wa 145 territoire bio byabi tubilomba ni hankabi bimwana mwa kubanga midimu yabi bwalu twamonyi chenze chenda chadibaka musoko wa Kongo mujima ati tutumulomba ni ikala ni courage ikala ni bukola lungeni ludi lumwesha kudi nzambi lo asashisha kabidi lungeni alu lutamba kubyo byebi kadi nanga nanga mudimu banga dienzeka kabidi ha hankabi. Disanka ndiula munda mwa mutima wanyi diyile ni hanshi disanka puisque kumutu kwa ditunga tudi ni volonté politique. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi ni menji a développement niye mwina mwakula kabidi mwamba ni développement udi ni tshakwanji kubangila ku base ku base ke kutudi tetu eko base nka bukulu population wenda wa base kudi ujinga ni développement abangila ku base. Lelu ndituku dinene dituku dia mushinga mukole didi gouverneur wetu wa province wa Kasai Oriental, représentant valable wa président wa République wa Congo, udi udiata makasenda mu territoire wa Miabi dituku dia lelu bua kulua kubanjija mai ya matuibakile kudi prise bionso ebi ku bwenzeji ni ku mudimu muimpa udi président wa République muikala utukuatshila. Nangu tudi ni disanka dia bungi bua dibanji didi mua kuenzeka lelu dia bungi bikole. En même temps tulomba mfumu wa ditunga bu mudi mumueneka ni développement udi wanji kubangila nenda ku base udi kabidi ni programme wa 145 territoire mu programme wa 145 territoire bya bungi ni byenjibwa ni bihita ha mai adi mua kuikala mbangiji kadi ka kuikala ndekelu to na tu développer bikole, surtout territoire wetu wa Miabi, territoire pilote bu mwa mfumu nani kujamba mfumu mutu tabalela ke mutabalela mwina mukune kuto bu mudi mfumu wa République mujima wa Congo ndima yudini cha kudévelopper Congo mujima bwalu mfumu wa ditunga dionso dia Congo disanga ntete. Alors disanga dietu didi lejibwa ku mesu bua buimpa bua bidi munkatshi mua ditwenzela. Kulambila bena prise bali benza mudimu eu tshinganyi. Bena prise ndimbela kalumbanji mba remercier infiniment mbalomba ni kabateketi kabimanyi nyano apa to territoire wa Miabi munene lelu nye tudi balo bua kubanjija mai mala batubanjije chikwa chintu cha prise ako bidi mutwenzele mu territoire wa Miabi tubahesha anu tubatonyama ku mikolu tubahesha bukole makanda bya mubidi tubalombele wetu nzambi abakwatshisha avutije lungenyi lwa développement mu bobu haludi bajanjile kuikala nalo elu nongo tutubakamkamika tubahesha no twasekejilwa bungi mukala journaliste. De là, les cortèges du ministre se dirigent vers le village de Chibombo, dans les territoires de Lupatapata, à 15 km de la ville de Mbujimayi, au bord de la nationale numéro 1. Il est accueilli par une foule tout en liesse, des personnes qui voient pour la première fois l'eau potable couler au robinet. L'ambiance était donc de fait. L'administrateur du territoire de Lupatapata rend hommage au chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo pour la paix instaurée dans le pays, paix sans laquelle de tels ouvrages ne pouvaient être réalisés. Il salue la construction de ces ouvrages dans son entité. Le peuple mwabeu kumakumbweni uhichila kumfumu wetu wa province mwikala mwakululesha mwabeu jaika bumbambanga yeya mumana kumanya mashinga a mwana omwene Kasai a mwana wa mulupatapata bamanye bimpa ni mwabeu tuko tuno neno maya bitochi momwai mwachanani tuno maya nzaba amisanda ya bintu bikwabishilishilangana momwai mwachanani. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwalu bwa population kilufuluende yeye kwamba ni to ministre gouvernement national ministre rutaina malu amisoko malu amadimi auhenda utangila kwele kwele jisu kumona jaha dienda ja prise wamba ni hweka mu territoire wa Lupatapata. Le gouverneur du Kasaï oriental revient sur les comportements adoptés pour la bonne gestion de ces mini-réseaux d'adduction d'eau potable. Twetu kuihuka masama kadi tshiena ni malu abunya kwamba to ingamba ku malu asatu bwa kumpala ndinulomba bwani tshidi batwashile etshi tshidi tshikengela bwani haikala benza tshidi babikila mu falansa entretien bikala bikengela bwani tukala tufile kokadikuta bwani basumba kasolonyi bwani basumba chlore. Bua ne mayi atuikala tunua ikala ahatuka ne ikala ne qualité kimpa kadi katuehula ku masama. Ndi nulomba bua ne tshidi comite local de gestion wikala mua ku gerer tshintu etshi, nafila koku mushinga nuikala mukese. Tshienza bu contribution wenu bua ne tshintu etshi tshikala tshienza anu mudimu bimpa bidimu bia bungi. Le ministre Robota exprime les soucis du président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo de développer l'espace Grand Kasaï. Il parle ici de l'importance de l'eau. Des fois, vous allez prendre de l'eau à 10 km d'ici. Maintenant que vous avez de l'eau à 100 mètres de vous, comme je viens de le dire, l'eau, c'est la vie. Ma présence ici est justifiée par l'autorisation que j'ai reçue du Premier ministre, chef du gouvernement Sam Lukonde. Évidemment, sous l'impulsion de son Excellence, Monsieur le Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Vous savez, pour lui, c'est le peuple d'abord. Cela signifie le développement à la base. Le développement à la base prend en compte, entre autres, ce que nous avons déjà inauguré, à savoir le marché. Et ensuite vient l'étape de l'eau, mais aussi le projet prise à construire des écoles et des centres de santé. Je prends donc ici la parole pour féliciter la Banque africaine de développement qui nous accompagne dans ces travaux pour cette première phase. Bientôt nous commençons la deuxième. C'est par la cité de Tshilunde que le ministre va terminer cette première série d'inauguration.